Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku Êvara Badînan li rojanên tê pêşkêşkirin em radbîn mêvan daîre kesanekî yan çend kesana bo yekî li vêrî giftûgoyek bête kirin çav giftûgoya ya girêdayî bî projê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên zor berêz ev rû rabûyne mêvandariya Profesor û Doktorê hêja Doktor Îbrahîm Ehmed Simo Serokê Lijna Perwerde û Xwandina Bilind li Parlemanê Kurdistanê. Babetê me yê ev rûke dê girêdayî bîtin bi rewşa sala nû ya xwandinê ve. Sala nû ya xwandinê çawa dest pê kiriye? Çi lê tête çaverêkirin? Baykota mamostaya ta kengî dê dabîtin? Zenga xwandinê wextê hatiye lêdan aye duristahî li Duhok û Hewlêr û Silêmanî û Helebçe û her cihekê dî duristahî mamosta çûne di polê di xwandinê de. Erê pêtiviyên xwandinê bo xwendkar û qutabiya li ber dest hene? Erê çi agehdarî rewşa nava xwandingehan e? Paşî tewerê dî em dihêne ser xwandina bilind û rewşa xwandina bilind zêdekirina 10 nimra. Bo wan kesa ewên mayn lê 10 nimre zêde bibin piştî hingî derbazî em bijîn qonaxeka diya xwandinê bin û herwesa wergirtina xwendkarên nû bo zanko û pangehên me yên herêmê. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî van e dê digel profesorê berêz hêne giftugo kirin. Hînên hêja jî şênpirêya wan jimar ewên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret babetê her pirsyara hewebî dihête giftugo kirin. Doktor destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera serçava ev rû bo êvara Badînan û min divêt êkem kes jî bim xet pîroziyê li cenabê te bikim bi wergirtina bêjîn bawerna profesoriyê edbiyavê xwe de. Tu gelek xêr hatî. Spas, spas bo Mîdya Badînan Sad ku berdewam xwe li van babeta dikete xwedan û yek ji wan babeta babetê gelek bêjin babetê rojê ku babetê xwendinê ye we mal nîne ku xwend ne beşek bit jiyana malê wekû sebyanê malê û fermanberayetî wekû mamosta yan jî zarokên me hemiya ku girêdayî perwerdeyê ne û xwendina bala. Ji ber hindê jî babet hindî em behsê babetî bikin renge serheq nederkevin lê dîsa ve wirjandina vî babetî renge layanên peywendîdar guh lê bibin û bişên sûdekî lê wergirin. Zor zor spas bo hatina te. Doktor, li destpêka zenga xwandinê yan ya ev sal e, li hinek cihên Herêma Kurdistanê zenga nerazîbûnê baykotê di polên xwandinê de çêbû. Belê. Ev e heqa mamosta zenga nerazîbûnê lê det yan nexêr viyaba zenga xwandinê lê deba? Bi rastî vê li vêrê du layena behs kem. Layenê akademî û perwerdeyî ku zarok gunha wî nîne ku zeng lê te danan û zarokî mafê wî ye bi xwe bixwînit. Ev e bareke ku li ser ma milê mamostayê ku wî mamostayê zaroyî zaroyê xwe zaroyê min bê bar neke tu ji xwandinê. Layê dîtir ve mubarrirê mamostaya vê ku zengê lê neden gelek ji wan ji layê dûrî siyasetê ve mubarrirekê meqûl e. Yanî ku wextê mamosta bêje eger mûçê min neyê te yanî însan mirov di encamê xwendina xwe ya sala da ji bo da bi mamosta da bide fermanber ji bo da mûçeyekê dabîn bike jiyaneka serfiraz bo xwe bo zarok xwe peyda biket. Wextê tu xwe bibînî xudan mûçe û mûçe nîne û tu bi navek navekê mezin li te û beramberî mûçe nîne. Bêguman bi ferq û tu berîkeka pir ve biçiya mal û ferqeke tu berîkeka vala biçiya mal ferqe ku tu pêdiviyên malê bêminet malê û ferqe jî tu biçiya malê tu neşêyî çi ji wan pêdiviya dabîn bikey. Lewra eger em siyasetê dan ne layekî baykot ez dibînim mafekî sirûştî yê her tîjekê li komelgehê me nek bes mamostayî yanî hemî fermanbera hemî kirêkar bin her cotyar nedana parê cotyar cotyar şên wî mafî bi kar bînin kirêkar şên wî mafî bi kar bînin mamosta şên wî mafî bi kar bînin û ev gelek tiştekî sirûştiye li cîhanê jî geleka sirûştiye gele cara gele şor dirawestin bo çend roja heta ku ew daxwaziye têne cihê berpirs û têne bilêkirin. Lê seyr min dîtî di vê baykotê de bêhna siyasetê zal e, zal e li ser vê çendê. Yanî me nevêt em em vê jî bêxine di bavê hindê de. Çunku bila min ji bîr neken kak Bilbil gelek ji qutabiya bo ne, gelek ji qutabiya, gelek qutabiya hez kin dewam nebit. Yani ev yekîş meseleyet fitriyet zarokî ara pitira wan hez ken yanî hur bit neyê girêdayî bit. Xwandinê nake. Gelek ji wan. Renge tu pisyar kî baş e bo em xwandinê xwandinê nekene di mêşkê vî zaroyî de heta hejê biket. Bêşek bêşek kengî zarok hej xwandinê diket. Wextê bavê wî bavê wî mal da berê wî fişarekê tixte ser berê wî dete qutabxanê. Tê bavê wî di mal da mûçê xwe nebit neşêt fişarê bêxte ser. Neşêt bêj tê bixwîne. Neşêt bêj kurê min bibe bibe wec bixwîne yê nan xwarî bi qelemî xwarî. Kurê wî yekser dê bersiva wî de dê bêj tê bav tu xwe danê hin deh sala te xwandî te nan bi qelemê xwe xwar? Bersiv, Dê ew zaroyê biçûk şêtî wî babê mezin rawestînit. Rast. Me li vêrê ê yanî ji bo da ev nemînin, ji bo da ev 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 zimane nemînit evêt ku heza hindê bit ku şeqamê Kurdistanî bête têkdan, baştirîn çareserî ew e bi rêk em dabîna dabînkirina mûçê mamosta û mamû hemî fermanbera bi kar bînin. Her tekê ev e mafê xelkekî ye, yê take kesê me ye yê dixwînit. Ji ber hindê jî baştirîn çareserî ew e bi firotina milka bit, bi firotina reza bit, bi firotina malê hizba bit, bi firotina çi bit kompaniyê hizba bit, yê kompaniyê kê bit, dest pêş dest xeriyê dewlemenda divêt fermanber mûçê xwe wergirit. Tu li kengî tu heke li mûçê xwe bêbar bî, yanî bo nimûne eger wê gavê ez dewleta kurdî ragihînim, Kurdî dewleta Kurd ragihînim û min bîrê hindê hebit ku dewlet piştevaniya min gelek mafekî siruştî ye ku salek jî ser te re çi tata tu xwe ser pê xwe digirî û dewlet piştevaniya te dikin xelkek pişteva heta tu xwe muesesatê xwe çêdike yê dewletî fermanberê te mewzifê te hemî hingê bo wê dewletê bo wî alayî bo wî ew ê bawer ke dê tehemilê kin bes wextê tu xwe bibînî tu xwedan taqeyeka mezin nefit Tu bibînî tu xudan dergehên Brahîm Xelîl, dergehê Hac Umran, dergehê Îranê, dergehê Iraqê, dergehê yanî wextê bibîn Kurdistanê xirê. Wextê tu bibînî dahatekê tête pêş. Dahatekê tête pêş. Bara te tê danîne. Ev e ciyawaziya heyî li gel noteyekê notodiyê. Te çi li pêş çavê xwe nedît law ma te qebîl kir dayika te, xwişka te, birayê te îşiyê di germî vê de tu raket. Lê ev rike wextê tu vê bînî. Lewra ev e cihê pirsê ye. Eger ez vê bêjim baş e, eger heye bo naden, Hinde tiştê heye ka min gelek caran li gotî di siyasetê de ez wekî wê wê reyê nînim ewa xelkê dibê vê bi dahatê Kurdistanê vê şefaf bit û çi çi tiştê heye Kurdistanê vê xelkê bizanit. Ne, hinde îtîfaqatê te heyîn, hinde tiştê te heyîn di ilmê rêvebirina dewletbûnê de merc nîne ez bizanim bi kotirê de hîlî bi kotirê de kî li wevdê kî li wevdê me yê yê Kurdistanê çûye Emrîka. Kî li gel wevdê me yê Kurdistanê çû filan dewletê. Ane wê bi rex wî wevdî ve gotiye. Hinde tiştê teyîn bila em tinê şên bêjin belê mafê me xirane em bêjin ka moçê me. Me xirane em bêjin moçê me wan bera bes mafê maf ew mafe vêt ne bi te egerê hindê bo têkdana wez'ekî û aramiyê bikete ne aramî. Zor can. Mamosta bêjin Zor soz bo me hatîne dan ku mûçe hebît, paşkewtûyê wa em bêjîn çareser bibîtin yan em bêjîn heta rêk û pêkiyek bût mûçeyî datin û harîkariyên diyên dî bû bêne dan. Hîn wekû endamên perlemanî, serokê lijna perwerde û xwendina dil perlemanî, her çend em bêjîn perleman em bêjîn xistiye û bîtin rûniştin jî ser vî babetî nehêne kirin rûniştinên mezin ku serokê perleman rûnît. Hewer çi pêngav havêtîne ku ev sozên têne dan bêne cêbicêkirin yan nebît wekû dijî hîn xudanên mamosta ne yanî heger vê em dergehekê biqutîn em dê dergehê Profesor Doktor Îbrahîm Ehmed Simo qutîn kes li te berpirsiyartir nîne di vî biyavî de çimku tu dişêy wezîrî jî bîniye parlemanî sebaret her babetekê te bê heker bi mamosta ve girêdayî. Bas pisyara te gelek geşt. Yanî bi rastî min divê te ez vê pisyarê baş ron kem bo xelkê xwe bo bînerê Badîna. Wezîrî bîn me perlemanî rastî bo mûça ez ê ez ê vê serîh bim. Ne wezîrê perdê ne wezîrê xwîna bala wekû dibêjin berpirsin şana mûçey. Ekîd bes tu. Bo nimûne bo bo nimûne ez ê ez ê ez perlemantar ez ê lijna perwerde û xwendinî bala ji dayê nivîsînê ve me ji ev daxwaziyê wekû te pisyar şêwê pisyarê ji me kirî me bi daxwazî bi resmiyet gane hikûmetê ku ew jî dibêjin hikûmeta herêma Kurdistanê. Ji layê ji layê wezareta ve em û wezareta xwendina bala wezareta terbiyê. We şukr elhamdulillah ke însah kene kanalên mîdyayî wezîrê terbiyê wezîrê xwendinê bala firsetek neçoye eger wa jî dakokî ne bitirsan mûçê bo fermanberên fermanber û mamostayên ser wezareta xwendina bala ve wezareta perwerdê ve. Dîsa dê zivrit sêgoşeyekî hey ronkirina ew e ku ew sêgoşe Serokatiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Desteya Balaya bi cih înana dabînkirina tib û mûçeya ji Wezareta Darayî û Wezareta Samana Sirûştekan û cêgir û Serokê Hikûmetê û Sekretêrê Sekretêrê Serokê Encûmenê Wezîran û eve lijneyeke bi rastî eve pê rad bin. Pê dahatê neftê teslîmî darayî dibit, darayî li coreyî yê dest xwe da dabeş kete ser wezaret. Êk em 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 wezîrê darayî yan wezîrê xwendina bala yan wezîrê perwerdê rojane me peywendiyê digel wa diheyn, peywendiyê digel wa diheyn heta kengî eveya ji wê miadelê derketî ku ketiye qîbelê Brahîm Simo yan ketiye qîbelê Doktor Yusif yan Yusifê wezîrê xwendina bala yan Doktor Piştîwan wezîrê perwerdê. Eve babeteke qeyraneka serterseriya Kurdistanê ye, hikûmetek bê berpirsyarî hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ne hikûmeteke em dibêjin yanî hikûmeteka çun ne. Em bêjin hikûmetek bê berpirsyar e. Hikûmet yanî hikûmet mewzû ne ew e ku berêz Nêçîrvan Barzanî serokê hikûmetê ye û berêz Qubad Talebanî cêgirê serokê hikûmetê ye. Her hikûmetek hebit girêdayî ke eşxas em nabêjin bes girêdayî sîstemê hikûmran dewleta her dewleteka wez'ekê wisa bikevte Yunan hikûmeta Yunan pê bes berpirs bûn û îstîfta kirin û întîxabat kirin û reka dîher ew derketin her dewleteka eve pê qeyran tê da bit hikûmet pê berpirs e. Tu dibêjî hikûmeteka çi ne yanî hikûmeteka miflis Ne ne bibore ji parey em ê bêjîn. Ne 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 kak bilbil da tişta ve mîdya mîdya zimanekê hikûmeteka miflis bê pare. Nebêjin hikûmeta çi ne hikûmeteke Ya bizavekê diket, ya kobûna diket, ya vê gavê mesê bo nimûne duhî wê heviyê derêxin heviya ku her mezafekê hebit ew carê baştirîn çareserî bû diviya şimê jî hat kirin çimku nîne fermanber li Kurdistanê du mûçeyî du mûça welgir dê pê heviyê diyar bit ku êk êk mûçe ye. Kewate hikûmeteka bizavê diket bes em dê fişarê xine ser vê hikûmetê. Em jî di rêka mîdyayê de daxwazê ji hikûmetê dikin. Take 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 haleta rike miletê Kurd nemurtah mûçe ye. Bawer ke mûçê xelkî bête danan. Rewş dihête gorîn. Rewş ez ji vî destî dê ji te vî destî. Zor baş. Doktor em dê vê peywendî wergin ji mêje li ser hêlê. Ez bawerê me Yeman digel me ye. Êvar baş. Elo êvar baş. Baba serçavan. Serçavên min zor spas. Kerem ke. Bixeratina doktorê dikeyin. Zor zor spas. Rastî geleke xemxor e bo me qutabiyan û qutabiyan yanî geleka pîrî Seydayî û bixêratina wî dikeyin û destxweş bi karê wî. Zor zor spas bo te. Pêş doktorî be. Kerem ke. Û Seyda sebaret bi hinimra bo me hatîn. Wek ez qutabiyekî zankoya Newroz. Belê. Deh nimre bo me hatin belam her ew deh nimre ez yek ji wan xwe ku du du madam wavîn deh nimre bo me hatin her bo me nekeftin. Dîsan sera yanî sexmara dî du sê nimrê dî bo di dê nînin. Mica nuka hemî zanko dinên du madeyê bûyne ebûr. Û ca me divêt ku harîkar bin an helekê bi me bêxine yanî piştî ku wan derê bo me hatîn û em hemayîn. Zor baş. Gelek grûp nuka me grûpê me wiyê dî wiyê dî hemî grûpa pêşeş yanî heta deh qutabiyayê saqit bûyîn. Zor baş e kak Yaman. Zor zor spas bo te babet gehişt. Min li ber bû. Dîmayê bê me ser babetî bes kak Yamanî ez neçar kirim ez bigavim. Pisyar ew e diktor. Kesanê bi deh nimira jî ser nekevît û şinî du mada jî ibor divên. Yanî dibît gelekên dî hebin. Ez ne kak Yemanî dikeme nimûne yên gelekên dî. Deh nimira jî tu bi dehê ser nekevît û hêşta yê nerazî bît. Em bêjine perwerdê tu çi hatî? Em bêjinê herê tu bûye qudwe bû me, ê xelkê pêş êxî. Yanî westiyayî heta deh nimre dayê. Em dihêne ser wa kêşa ka çend kêşe çêbûn heta deh nimre dayê bû deh nimre dayê. Bes pisyar ew e, ew ê bi deh nimra jî nacih nebî, sernekevî. Ewî çi divêt? Wellahî pisyareka geleka cê xwe da. Carê spasiya ka keman dikem bes hîç ka Kurdistanê du babet nekirîne ebûr. Ebûr. Ev ez berpirsim ji axivina xwe. Me bizavit kir. Me bizavit kir ku du dest ebûr bin. Xala yekê, xala duyê deh nimre bin. Lê eborê ser negirt. Eborê ser negirt. Zor çi. Xala deh nimra jî. Bi rastî jî bila em ji bîr nekin çuca Wezareta Xwendina Bala deh nimre nedayne qutabiya. Ev e wez'ekî taybet ê Kurdistanê û şerê DAIŞ ku serbeda ferz Hindî bîra me tê sê nimre ne ez nakim kêm car e. Belê ne zanko ne zanko ne bo nimûne serokê serokatiya zankoyekê mafê heta deh dereca jî deh dereca yanî bo nimûne yanî ev e ne bine nihêniyê aşkera ez navê zankoya naynim gelek zankoya min peywendî pê kir berîka deh nimre heft nimreyê dayne qutabiya şeş nimreyê daynê heştê daynê Misyar kirî erê eger deh nimre wezaret bide dê telebe hebin sûdmend bin ya gotî belê taybetî bi taybetî evê di beşê zanistî. Yanî nimûneyeka biçîka biçîk bînim li zankoya Newroz li zankoya Newroz ku pitriya telebe wê behsî dikin 233 qutabî sûdmend bûn ji xwe deh nimre. 233 qutabî evel dumahîk amara zankoya Newroz û di peywendiyeka telefonî de li gel berêz Serokê Zankoya Newroz 233 qutabî yê derbas bûn û bi xwe rêja rusûbê rusûbê neh sedê neh sedê bû. Tu 233 jî ji wê jêr derêxî renge mabit şeş renge mabit şeş. Êk du ders ubûr Kurdistanê nîne. Nîzamê korsa ev ê ku di korsata dixwînin du ders in çimku kors in. Ew di nav yê di giştî û di navbera korsata rengek yeman cewazek neyexistê. Bes pirsyara te Ez jî wekû mamostayekê perwerdê pêş bi endamê perlemanî û wekû mamostayekê zankoyê pêş bi endamê perlemanî renge gotbane min deh nimre dene qutabî rêka li min giran baye min gotbaya baş wekû em bi ser da çûn te zemanê xwe xwe da heta domahiyê pênc nimre hebûyne me ji ber pênc nimre nê pênc nimre te hedekî hinde kuliya sê nimre didan hinde kuliya du nimre didan bes kak Bilbil eger hat û Tu yê bibînî perlemanî we tu li nivîsîngeha xwe rînê xwarê we tu rojane bibînî rêkxiravên qutabiya, xwînkarê qutabiya, sekretariyetê qutabiya yê ku komeka ve têne ber singê mekteba te şeqamê kurd we qutabî jî di encam de vê te min ji bîr neken qutabî şerîha ji xira xwîn gerimtir û we dil we naziktir e vê tu jî weko nazikiyayî mudelil key we tu musaîra wî bikey ji bo bo aramkirinê aramkirin çi ye? Ne aramkirin e, tu derecê bideyê tu aram key. Tu li deh nimra destnîşan key. Zankoyekê heftê dayîn dê sê dîdet. Ke pirsyara tê te kirin, aya ev deh nimre îzafeyî wa heft nimran e û şeş nimran dayîn? Ne, em dibêjin na ya wazih e. Deh nimre. Zankoyek keyîn deh nimreyê dayîn. Çi dîna dê? Zankoyek heyî nehê dayîn dê yeka dê. Zankoyek heyî duyê dayînê. Ser kuliyet bizîşkî piştê xwe derece kêm diden. Ew deh derece şiwa girtin. Ji qura çarê qonaxa pêncê jê derkevit êdî xir diha girin. Kulîcet ulûmê çu cara deh derece nedayne. Sûdmend in. Kuliyet însanî hinde cara bo hinde haletayê dayîn. Kewata amara domahiyê ya berî du roja 814 qutabî li momê Kurdistanê ser astê zankoyê di hukûm ehlî sûdmend bibûn. Ji wergirtina deh we par 10112 telebe sûdmend bûn ji nimre û her wextekê aramî kete Kurdistanê û şer neman. Bawer ke ez wekû ez hingê li wêrê mumkin nîne piştgîriya hindê bikem ku deh nimre dene qutabî. Em dê bi her du peywendiya wer bînin vegerne me. Harîwan êvar baş. Demê hewa baş. Zor zor spas. Kerem ke kak Harîwan. Xêra tamê bikem. Zor spas piçek dengê xwe jî bilind ke eziyet nebît. Min du pirsyar jî hene. Belê. Pirsyara yekê ew e û mişkîla 50,000 temînata ka çi re hatiye? 50,000? 50,000 temînata vê gavê aîleke sê daîn talebeyê te yê zankoyê ev e 150,000 maaşê fermanber e 300,000 e. 50,000 temînat kê bûn? 50,000 temînat vê gavê bû talebê zankoyê bû ev ê qisma digirin. Belê. Pirsyara duwê jî ew e. Belê belê. Pirsyara duwê min ew e muxasata. Muxasata ekem tehkênê hezar ne bes pêyarekî bêjin 60,000 dan ew ji her gavê gîrût kir. Vê gavê Iraqê 100,000 û yê dijî yanî ailê feqîr çendê yanî 250,000 dan dîv eyge ku ez dîv çû eke ez dîv çû masa derket û wekî em bêjin Iraqa miflis e jî û ev tal feqîr 150,000 heyvane detê yê ev talebî dijî yê asayî jî 100,000 detê muxasat. Ev ê gava par çi muxasat nedan ev sala jî dimîne ku rib'ekê dem yan naden. Belê. Ev ev bersiva min Seydayê divê min Zor zor spas bo te kak Harîwan. Kak Barzan êvar baş. Kak Barzan fermo. Êvarê baş bin. Baştir se serê fermo bira. Min pêşekî destxweşî lê dekim bexêratî Zor zor spas zor spas fermo bira. Hêvîdarim tozek katim pê bidî ba qisekanim tozek bexêrayî tewaw kam. Welayî hez dikem belê. Min min ewey ezanim temenim 30 sala ewey xom nasê eme 25 salê hukimranî Kurdistana. هەر بە جەنابیان ئەڵێن سەیدا بۆ فلان ئەڵێن سەیدا بۆ فلان ئەڵێن سەرۆکی حکومەت و بە فلان ئەڵێن سەرۆکی هەرێم و نازانم چی و چی و ئەمانە ئەوە 25 ساڵە سەیدا با ئێمە لە سەیدا تێپەڕین با ئێمە لە سەیدایە لە دوای سەیدایە با ئێمە ڕاستیەکانە بلێین ئەوەی ڕاستیە ئێمە بیکەین شت بە قسە ناکرێت شت بە عەمەل دەکرێت کاک بولبول گیان من ڕێزم بۆ میوانە بەڕێزت ڕێزم بۆ جەنابی بە شەخسی خۆی. هیچ لێ ئەگرم بەڵام یەک شتێک لە کوردستانا نیە بەس شتی ڕاست نیە هەموو شتێک هەیە بۆ نمونە مامۆستا بەڕێزە ئەندام پەڕلەمانەش باسی شەڕی داعش بۆ من دەکات داعش لە کوێ مامۆستا قوڕبەسەر لە کوێ قەیران لە کوێ شەڕی داعش لە کوێ قەیران چ ئیلاقەی بە شەڕی داعش بەڵام من پرسیارەکەم ئەوەیە بۆ مامۆستای بەڕێز چ لە مەسەلە دەگۆڕێت ئەو وەکو ئەلەمانێکش وجودی هەیە لەم کەناڵە خەلکێک بینەرێتی و قسە بۆ خەلکەکە ئەکا چ لە مەسەلەکە ئەگۆرێ کە سەرۆکی پەڕلە وجود نابێت یانی ئەو ئەندام پەرلەمانێکە چ چارەسەرێک ئەکا یان چ چارەسەرێک بۆ من یان بۆ مامۆستا یان بۆ فەرمانبەرا یان بۆ هەر کەسێکە چ چارەسەرێکمان لای چ چارەسەرێکی ئێمە لای جەنابیایە کەچی سەرۆکی پەرلەمانم وجودی نیە ئەگەر سەرۆکی پەرلەمانم وجودی نەبێ ئەگەر پەرلەمانم نەبێ عەزیزم ئەندام پەرلەمانی بەڕێز تۆ حکومەتت نابێ، تۆ سەرۆکی هەرێمت نابێ، تۆ هیچت نابێ، تۆ نە قانونت دەبێ بەس مۆڵەتم پێ بدە کاک بولبول. وەڵای حەز کەم لەز بی چونکە وەختی من گەلەکی ئەگەر من من نەبم پەرلەمان ئەگەر پەرلەمان نەبێ سەرۆکی حکومەت نابێ ئەگەر سەرۆکی حکومەت نەبوو یەعنی تۆ چ لە مەسەلە دەگۆڕێت تۆ سەعاتێکە تۆ بۆ من مناڵەکەت حجز کردووە و قسەم بۆ ئەکەی چ لە مەسەلەکە کاک بارزان ئەز حەز کەم پرسیارێ تە حەقەت موختەسەر بن و بابەتی ڤە گرێدای بن چ دگۆڕی چ ناگۆڕی تن ئەڤە کارێ هەمیە حەقیقەت هەمی وەلێ هاتینە داخی دا بیر گۆڕانکاریە بیت ئەز حەز کەم ملخص بی دکتۆر مەجالی نە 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 ئەز دێ تۆ خەڵاس بووی کاک بارزان زۆر زۆر سوپاس بۆ جەنابێ تە دکتۆر ئەز دێ پرسیارت خۆ یەکی کە دێگەینە هەمیە. جەنابی تە بەحسی هندی کرد کو زانکو هەبوویە دو دەرەجە داینە و حەتا حەفت دەرەجە و بیت نەجی دابن سەر بنەما زانکو لدەف خو بی پسیارا خو ئەم بژیم خواندنا بلند بکەت بی پسیارا خو بهوە بکەت هەما لدەف خو دێ نەه دەرەجا دەر دێ دەها دەر ئەڤ ئەفی هەل چی هەیە؟ نە موجودن ئەڤە ڕێنمانە بەس و ئەڤە گەلەک تشەکی سروشتیە ڕێنمایێت وەزارەت دایت هاتین ماتێت وەزارەت دایت بۆچی ئەم هەمی خو ناگرین حەتا بڕیار لدەف جەنابێ هەوە دەرکەڤیتن؟ کاک بڕیار بڕیار دەف مە بڕیار نینە ئەم قانونات دەرێخن تەعلیمات وەزارەت دەرێخێت و بۆ سەڵاحیەتێت ڕەئیس جامعەت دیارن سەڵاحیەتێت وەزارەتێت دیارن سەڵاحیەتێت ڕەئیس جامعە هەتا دە دەرەجایێت هەی نە من داناین و نە حکومەتا هەر کوردستانێ دانینە ئەڤە چەندین قەوانینە لە عێراقێ پشت عێراقێ فیدرالیەتا کوردستانێ هاتی و قانونێت کوردستانێ هاتین هندە سەڵاحیاتێت هەین ئەڤە نە غەریبە یانی وەختێ دانا دەرەجا سەڵاحیەتن و شمێژ وەر ئەڤێت ئەنجومەنێ کو هەر کولیجێکێ مافێ هەتا نەه دەرەجایێ هەی سەڵا بەرژەوەندا ببین کو تەڵەبەیەک پێ دەرباز ببێت نەبۆ نەبۆ هەمیات دەن نە نەبۆ هەمی حالاتن حالاتن وە دو وەختێت بتە دە دەرەجە بتە دە دەرەجە ئەنجومەنێ کولیجێ پرسیارا خوب سەرۆکاتیا زانکۆیێت کەت بژتێ مە حالاتێ تێنەکەم دە دەرەجە بدن دێ دەرباز بت سەرۆکاتیا زانکۆیێ هینگێ دێ قرارێ دەت کا دە دەرەجە بدەنا ئەڤە ئەڤەیا هەی. ئەڤە ڕوونکردنەک زۆر چەنە کاک هاریوانت بژیتن ئەو 50 هزارێن تەئمینە بۆ خوێندکار و قوتابیێن زانکۆ بارەکێ گرانە یانی هەست کەین کو ڕابیتن چونکو 50 هزار بەلکو کەسەکە دوو سێ کەس هەبن خوێندکار و قوتابی بن و 50 هزارەتان هەمان دەمدا بەحسێ مخەسەتات کردن بیشتی چ لێ هاتن ئەو 6 هزارە ئەڤە چەندەک ئەمەنە وەرگرتین بەراورد گەل حکومەت عێراقێ 200 هزار ئەو ڕێنمایەت وەزارەتە خوێندنا باڵا لبێ دومایە دەرکەتین کو کو پارەش قوتابی بێنە وەرگرتن وەختێت بتە قوتابی وەکو بێژن تامینات وەختێت بێژنێ بۆ بەشێن ناوخۆیی یانژی بۆ حەتا مامۆستایێ بە ڤەکولینەکا زانستی ئەگەر ببێت گۆڤارەکا گۆڤارەکا زانکۆی بڵاڤ کەت بێت 250 هزارا بدەت ئەوێ ببێت بچتە پلەیا خۆ بەرز کەت بێت پارا بدەت ڕاستی ئەس وەکو ئەم وەکو لیژنا پەروەردە و خوێندن باڵا و تایبەتی من ئەڤە گوتیە وەزارەتێ ژی منا گوتیە وەزارەتێ ژی کو ئەم جملەتەن وە تەفسیلەن ئەم ڕەفزت کەن. یانی مە لە وەزعەکێ نە قەیران، وەزعەکێ نەبوونا پارەیل، وەزعەکێ هەمی وەزعی درست، ئەڤ تشتە مە نەدکرد. نە ممکن وەزعەکێ وسا قەیران دا ئەم ڕابن ڤان بڕیار. پارە بەلەم داخواز دێ ئەز کەی. داخواز کەم ڕێکا میدیا ئەگەر گوه لمە هەیە ڤان ڕێنمایە ڕاوەستینن دەست بەجێ وەز قەناعەتا من دێ ێنە ڕاوستاندن ژی چونکو نە ئەم قەبیل کەن نە قوتابی قەبیل کەت نە ماموستای زانکۆی قەبیل کەت بەر هەندێ ژی ئم داخوازیش حکوومەتا هەرێما کوردستان کەن دەست بە دەست هەر زوو ئەڤرۆ بەری سباهی، چونکۆ ئەمێ بەرەڤ قۆناغا وەرگرتنا قوتابیا، کو ئەڤ بابەتە بێتە ڕاوەستاندن، پارەش خەلکەکی نەیەتە وەرگرتن، وە ئەگەر تو پارەیەکیش دە خەلکەکی ڕەنگە تو پێدا چۆنەکی بکەی. Belê eger wê gavê êkê bo nimûne tu ka Duhoka li Maltayê tu êkê xelkê Duhokê bit xelkê Maltayê bit eger tu mixesatê tu jî nedeyê tu mixesatê tu bidê Şamiyê tê tu mixesatê tu bidê Şêxan tê yanî girêdayî wekû sîstemê caran bit. Lê dîsa hemî evel bi qenaeta min wez'ekî aboriyê rehet ev tişte gelek dirûştîne bêne encam dan. Zor baş. Ez dê va herdu peywendiya wergirim heqet. Heke me bersiva biraderê dijî daba. Dê gehînê hêj. Ê mayîn berî berî. Na na kak. Dê gehînê ez. Ewê siyê bûye. Pişt rast be. Pişt rast be diktor. Pişt rast be bes. Da biçareyî de. Hemû her çi nebît ber qeyranê li ser hêlê diktor. Bila ez herdu ka wergirim dê bersiva wî deyê ez lê naborim pişt rast be. Kak Mihemed êvar baş. Duhî gazindel min kirin gotin me gelek neyê li ser xewa. Belê kerem kir kak Mihemed. بەخێراتنی میوانە بەڕێزەکەشت دەکەم. زۆر سوپاس فەرموو برا. هیوادارم کۆمەڵێک لە کەسانێک کە پەیوەندی دەکەن بەڕاستی ئەگەر ئەگەر ڕق و قینێکیان لە دڵ بێ بەڵام لەبەر خاتری ناوی کەناڵی بادینان سات و ئەم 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 ناوە پیرۆزە هەستەکانی خۆ لەسەر شاشەی کەناڵەکانەوە بەڕاستی دەرنەبڕن. من هیوادارم ڕاستی پێم شتێکی نەشیابوو چونکە من بەڕاستی گلەییم لە جەنابی دکتۆر هەیە بەڵام ئەو گلەیە نییە من ئەوەیە جەنابی سەرۆکی لێژنەی پەروەردە و بڵێن خوێندنی باڵا دەبایە جەنابی دکتۆر خۆی هاوشانی مامۆستایان لە لە سەرجەم پیشاندانەکان بێ یاخود ڕۆژێک لە ڕۆژان لەگەڵ مامۆستایان لە بایکۆت یاخود لە کۆبوونەوەی لەگەڵ یەکێتی مامۆستایان دابنیشێ بەڵام ئەوە ناسەلمێنێ من من لێرەوە ئەڵێم هیوادارم حکومەتی هەرێمی کوردستان بە چاوێکی نیشتیمان پەروەرانە و نیشتیمان دۆستانە و بەرپرسە باڵاکانی ئەم نیشتیمانە بە هانای مناڵان چونکە بەڕاستی هەر مناڵانی هارن تووشی ئەوە دەبن لە خوێندن بێ بەشن ئەگەر لە سلێمانی بێ ئەگەر لە هەولێر بێ ئەگەر لە دهۆک بێ هەر شوێنێک بڕوات هەبێ من من ئێستا کاکە ئەو قسە هیچ بەرپرسێکی باڵای ئەم نیشتیمانە بەڕاستی لە خوێندنە حکومیەکان ناخوێنێ تا گلەیی ئەوەی هەبێتن بێتە سەر شەقام لەگەڵ هەر مناڵی هەژارەکانە. پێشتان ئەڵێم و لەو کەناڵە جوانەوە لەم مینبەرە پیرۆزەی بادینان ساتەوە پێیان ئەڵێم ئەڵێم هەر خەڵکە هەژارەکەی ئێوە هەڵدەبژێری هەر خەڵکە هەژارەکەی دەنگتان پێ دەدا زۆر باش. ئەوانی کە ئێستا خەمخۆرین بەرامبەر بەم کەن و کارەساتە ڕۆژانێک دێ ئەوان لە دەرەوەی ئەم نیشتیمانەی نەژین هەر ئێمەی هەژار و خەڵکی ئەم شەق سەر گوند و لادێکانی خەمخۆری ئەم نیشتیمانی خەبات ئێمە کردوومانە گلەیی بچووکیش بەڕاستی لە کەناڵی بادینان سات دەکەم ئەم بەڕێزەی کە پەیوەندی وەرگرت وتی ئایا قوشتەپە بەڵێ قوشتەپە هەیە. قوشتەپە خاوەن زیاتر لە 350 شەهیدە لە شۆڕشی نوێی گەلەکەمان و شۆڕشی ئەیلوولەوە لەم شەڕەی بەو دوایەی نەگی داعش خاوەنی 47 کەسەکی شەهیدە وە هیوادارم نەگوتیە کاک کەسێ بەحس محەمەد. نەکریا ڕەسەن. نا نا ئەم کاک شتە بۆ محەمەد کەسێ بەحسی لایەنی قوشتەپە بەشی نەکریە. کۆنتڕۆڵ و پەیوەندی کێ ڕاستگرتنەوەی بەحسی دەستان قوشتەپە خۆش بێت. هەڤاڵان نەخێر کەسێ بەحسی قوشتەپە نەکریە کاک محەمەد بیتن جەنابێ تە خەلەت بابەتی گەشت بی زۆر زۆر هەڵبەت. سوپاس کاک سەمیر دیدیم هایک پەیوەندی وەرگرین بەری ناوبەڕێ فەرموو کاک سەمیر. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمة الله فەرموو برا. بخێراتنا جەنابێ مێوانێ دەکەین. زۆر زۆر سوپاس فەرموو برا. ممنون. دەست خوشیێ لە جەنابی دکەم زۆر و سوپاس. ماندیبوونەوەی بەری نوکەوە دو ساڵە. بەلێ زۆر سوپاس. گەلەک قوتابیت پێشمەرگەنە لە زانکۆیت ئەلم بیا پرسیارێ جەنابێ پرۆفسۆر بکەم ساڵێ بێت دە چ بوارە بیت. بەلێ زۆر زۆر سوپاس بوتە کاک سەمیر زۆر زۆر سوپاس. بینەران ئەم دچینە ناو بڕێ و هینە تەمامیا بەرنامە ئێوارە بادینان گەل مەبن ئەمت گەل وەینە. Hîn berhev in. Ji ber ku mazî mûliya berhev e. Ji bo werzên nû yên payîz û zivistanê me bi nîtirîn şêwe bibînin. Dil hemî brandên me nûbûnê bibînin. Her wesa bo zarokan çendên surprise hene. Ahenga stêrên pêstang li 28 î deh 2016 di nava Mazî Mall de dê hête girtin. Hemî corên kelopelên ji Mazî Mall bikire û pişikdar be tîr û pişkê de bi biha 20,000 dînaran dê biye xwedan çendîn xelatên biha giran li roja kêşa tîr û pişkê de li duê êkê sala 2017. Mazî Mall guherînê bibîne. Gêniyekani ji kompanya Amsterdam. Her hawelatiyekê mobayleka ji jorê Amsterdam bî wan bikirît, dê mobayleka dî S1 yan S2 wekû diyarî wergirît. Her mobaylek yan ekseswara te kil def me bihête kirîn, dê navê wî çîte di pişik kêşanê de. Diyarî jî mobayl ji marka Amsterdam bî wan. Trombêleka Kia Carens ya modêl 2016 ya xêzanî ye. Demê ji vanê pişik kêşanê li destpêka salanî ye. Vê delî vej destê dixwe neke qesda kompaniya Amsterdam bike. Badînan Sat yê bi van jûmaran bikin. Vegerana hebû timamî. Doktor, Kak Barzan dibêjîtin dê 40 muadelê hête gorîn heger perleman nebît, hek serokê perlemanê rûniştî nebît, celsat nebin û heta dîmayê gazinda wî ez bawerê me baş gehişte cenabê te. Belê tu zanî kak Bilbil, bi rastî min temenî dikir her kesekê meselen êkê hey gileyekê digehînit gileya wê cihê xwe daye meselen êk ji wan ew ê peywendî kirîn gileyek kir ku ez serokê Lijna Perwerde Xwendinî Bala Boçî di nav van Baykotê dane baykotê dane. Ew bersiva yê geleka bi sanahî ye û berî çendekê jî min qenalekî medyayî got her demekê min baykota mamostaya dît ji dervey destê siyasî Bêşek dê nav da bin. Bes em, Serokê Lijna Perwerde Xwendinî Bala me, me lijneyeka hî 11 kesê, ji 11 kesa pêk hatî. Wextê li Silêmaniyê baykotek bête kirin, du endamê me yê Lijna Perwerdê di nav da bin, yê di xwendina bala nav da bin. Li Silêmaniyê dê Silêmaniyê çi te nav da bi navê lijna me, yê Zaxo dê Zaxo ji te nav da, yê dê Duhokê ji te nav da. Di encam da kobûnê me berdewam in. Gileya wî jî cihê xwe da ye. Bi xwezî min ew şiyane hebane. Çunkî Ku ez evro li Silêmaniyê bim, siba li Hevlêrê bim, du siba li filanê bim neme. Yanî hindek tiştê teyn ji fennî ve rêk nakevin û heta kê tê çolê me wek perwerde xwendinî bala me 11 em ê teyn dabeşkirî ne we bes cihê daxê ye gelek ji ku da sor û sor bêna siyasetê jê tê. Bo nimûne da bê me ser vê çendê. Kak Barzan bawer bike heke vê gavê em bagrawendê Kak Barzan wergirin her kesekî ku xwe dê zanit bagrawendiyê siyasî çi ye. Ew yê tengav e, ne yê mirtah e ku serokê perlemanî ne li perlemanî de ma ke serokê perlemanî li wê rê bit perleman çi ye? Pisyar carê perleman heybeta perlemanî ne girêda ka serokê perlemanî wê rê an ne. Ez pisyarê li wî dikem bila bête perlemanî seredanê biket berî çend roj wê rê bûm fraksiyona Goran bo nimûne li perlemanî bû. Wa me dest xweş em ê çûne destê yek û du em hevalê tê kirin û ji ez li mîdyayê jî dibînim bila gelek tê neger. Hevalê te me ne û em hevalê te wan e em gazdaş wa dikin ew gazdaş me dikin. Niha serokê perlemanî kêşeyeka siyasî ya ya mezin e li Kurdistanê çunkî çunkî prensîbek hate pêş, îtîfak hatibû da daniştinê nekirin. Ew babetek cuda ye heqîqet. Barzan Kak Barzan wextê vê gileyê dike dibêjit yanî hikûmeta çi, herêma çi madem serokê perlemanî pêdivê nîne. Tu vê gileyê li kê diket? Girêl kir ke carê hikûmeta ne helweşiyaye. Hêjta ev layanê siyasî di navê hikûmetê de. Tenê layanekî siyasî, encamekî siyasî yê hatiye hatiye la ji vî wez'î û xelkekî dî cihê waye pir kirî. Heta bila şêwazê derbirînê Heqet min nevêt ez çime nav babetê de çimku ev e perwerde û me divêtin em sê perwerde kin. Dîsa ve me neviya ew berê me bidene hindê. Eger berê me bidene siyasiyê em de êvara badînan kewne ser waqayê perleman û eger ew sehkete bagrawendê êvara badînan Me pêşdekî danişteka kamil ser perlemanê ektîv kirin. Belê daxwaza min jî ew e perleman sibahî bête ektîvkirin. Daxwaza min jî ew e perleman bête rîştin. Daxwaza min serokatiya perlemanê rînte xwarê. Li çi şêwaz ne çi şêwaz xulasayê perlemanekî hey perlemanekî hey li astê pêdiviyê xelkê me ye çunku kêşeka siyasiye ketiye ber. Lê dîsa daxwaza me hemiya ew e ku perleman rînte xwarê. We belku bite egerê hindê bo dewrê xwe bibîntiyê riqabî û daxwazkirina wezîra û îstîqalekirinib wezîra û rakirin û danan bête kirin. Em hez kin evro berî sibayî perleman rûyî te xwarê. Ekîd. Kamîr behsê hindê diketin bêjtin ew xwendkar û qutabiyên pêşmerge ewên rêz bêjîn berûkên cep dê çawa serederî digel wana hête kirin her em bêjîn ji dewam kirinê heta derkeftina derencamên wana. Kak Bilbil berî nûke jî min gel wezaretê em axiftin. Me gelek hewl û bizavit mezin kirin gel wezareta pêşmergeyî we li gel wezareta xwendin bala we kêşe jî keftinê. Me gele pêşmerge hebûyne te qutabîne diviyan xwendina xwe temam bikin û ev şere hate pêş. Yanî şerekî gelekî mezin e. Min pê seyr e yanî peywendiyeka telefonî da bêjit bes vî şerî bikene hecet û bes vî şerî bikene hecet. Ez nizanim yê vî şerî bîne dayê Manewî ve û siyasî ve û madî ve ka çend bargiraniyekê xistiye. Ev şere ye ev aware înayîne vêre ev ya xwe liyaqetê mirov al me kiriye belaw nanê pariyê pariyê di xelkê me çûye devê devê vî xelkê yanî xulasa wê xulasa wê ev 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 barê aborî û barê siyasî ye ew kete tê de belê pêşmerge hejî hindê ye wekû daxwaza me bi nivîsîn we ez vê jî vê vê dema hemî pêşmerge Carê eke pêşmerge nebit ez û tu di vê rûniştinê de dê hebin an nabin? Ev e pirsiyareke bêşek bersiva wê ne. Bêyî pêşmerge ev pêşmergeyê hate ragirtin. Baş e ma dê çi ji wezareta xwendina bala çit eger pêşmergeyê me serê salê bi xwe 20 roja heyvekê moletê ji layê xwe wergirt û bê kirina xwe biket û îmtîhana xwe bit û we dê çi ji wezaretê çit ka çawa me deh derece dana qutabiya em bêjin babo hindî em di vî şerî da bin şer hindî em di şerî da bin Yanî we em welê nekin jî lûliya tivengê destî da bit, destî da bit û tirsa wî li xwendina wî bit, ne ku gayb kir bit, tu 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 xwe sengerê mirinê gayb nekeyî, li qutabxanê bi deye gayb kirin bo sengerê mirina min û te biparêzit ez ev rike teatufê li gel neke. Belê wacib e li ser Wezareta Xwendin û Bala Pêşmergeyî her nuke. Amarek ji Wezareta Pêşmergê bo Wezareta Xwendina Bala bêjit ev qotabiyê di navê toan xwarê ku pêşmerge ne salane ser sedê bête kirin. Ser sedê taqîkirina toan bête kirin. We heta ez weko weko dîtina min dîtina min bêt heta pisyarên pisyarên wa jî li dey corey haleta wa ya mewzûî û zatî bit bêhte danan. Çunkî haleteka îstiqrarê de û di xwendineka berdewam de biçe taqîkirinê û haleteka to hema serê salê Berokên cepheyekî bêyî biçe berokên sengera bêyî biçe îmtîhanê bikeyî. Kewata kurt û kirmanc me divê dibêjin belê û her du wezaret manî ne û em bi rêka hewa wekû axivname wekû bi îtîbara derbirînêş raya li jina xwe ya perwerde û xwendinî bala dikin. Em daxwazê dikin avriyekî gelekê mezin We gelekê bilind bide pêşmergey ya şukur elhemdillah tevaniyeka mezin ya bo aîlê şehîdan tê kirin, xwendina zarorên wan belaş in, dimîn te li wêrê ku hindek îmtiyazatê dîtir ew jî wezaret ya pê lazim e ku xwendinekê biket ku pitirtir hana şehîdî bidet, kiça şehîdî bidet we pitirtir pêşmergey hanayî bidet da dilê pêşmergeyî bi wî ne ku rexekî ve xwe bo min û te dete kuştin û rexekî ve ez û tu yê ku qat û rîbat li ber me ku em hizra hindê neken, em teqdî zerfê pêşmergeyî neken. Wa cihê da jî li zankoya min ew têbînî kir ku ew ewa pê lazim bo pêşmergeyî bête kirin û qutabî ew tişte gelek nehatiye kirin. Zor baş. Diktor, bêjin perwerde kertekê zor girg e. Eger te divêt welatekê înhiyar welatekê ji nav bibey, tu dê ji kertê perwerdê dest pê key. Dê xwendinê lawaz key. Dê mamosta çewsînî û dê mamosta jî lawaz key. Herêma Kurdistanê keftiye di vê haletî de vê gavê? Kak Bilbil eger eger boçê xelkiyê dirust ba û ev halete rû daba lî çi sebeb? Çi sebeb? Yanî ke vê gavê xelk xudan mûçe baye, bes bo çi sebeb ev baykotê bi vî rengî têne kirin? Hemî Hat bo bane sebebê kirin. bê mûçeyê. Heger Heger mûçe mûçe heba hebit. kesê baykot nedikir. Ne ne kak kak Bilbil ez Da pirsyara min da baykot pirsyara xwe hebît ron kem. diktor. Ez dibêjim heger baykot bo hindê ye ku xelkê me mûçe nîne, mûçê xwe divêt, ev baykote geleka tebîî ye û geleka sûrî ye û ez jî beşdar im, beşdar im di biryarê twa de. Eger baykot bo Bo balans û ragirtin û rakêşana sinca xelkêk ye bo layanekî siyasî. Silêmanî wextê baykotê diket, aya baykotiya Silêmaniyê ev xelkê hatiye kom hemî xelkê Silêmaniyê? Ne. Pirsyar layanê siyasî eger bederiş tewcîha siyasî kak Bilbil. Yanî bila em xwe dûr nêxin berî çend heftiyeka li Silêmanî eger eger ji laya siyasî ve piştevaniyeka bi hêzêt emnî neba li Silêmaniyê renge Berê berê wê wê xwepîşandanê bi şikilekî dîtir çûbaya. Diktor, em bêjîn em ê vê pisyarê gelek bi sarî hicab deyn. Tu dibînî heger mûçê mamosta bê te dan dê baykût hebît xwe siyasî jî dê şên kartêkirina xwe li mamosta ken layanê min ê siyasî. Bilbil tu mamostayî were ser cayê ku em siyasî ne bi razî ne. Kak Bilbil mûçe jî hebûn 17 Şubat hate pê. Tu bo dîr nebîne. Bes ew mamosta nebûn 17 Şubatê. Ne mamosta bû. Bes kewate xwe babetê min ne babetê ku xwepîşandanê tu mamostayan e. Ez yê dibêjim eger bi vî rengî xelk mutalebê bi heqê xwe diket yê şexsî heqê xelkî ye. Eger xelk xwe bikete dar destê layanê siyasî bo meremeka kesibkirina şeqamê kurdî ew xelke yê xelet e. Ez û tu ez ê li Dihokê ez ê li Dihokê û ez Ji layê siyasî ve jî yê ser meselen hizbeka siyasî dibêjin yê Partî Demokratî Kurdistan. Ev roke yê serkêşiya hikûmetê û herêmê dikin li Kurdistanê. Tu bêjiya min aye tu tu çi dibêjî bo vê wezîyetê dibêjim ez daxwazê ji. Hizba xwe dikem, serokê herêma xwe dikem, serokê hikûmeta xwe dikem, mûçeyên xelkî evro berî subahî bêne çareserkirin. Çawa tê çareserkirin? Ew hikûmet in, wa wezareteka textîtê hey, wa wezareteka plandananê, darayî, neft, samane siruştêkan, wa şîretkarê dixwe heyn, em daxwazê dikin, em daxwazê dikin mûçê xelkî bêt. Ev dane çi ye? Melamihêt, melamihêt hatina vî mûçeyê diheyn. Yanî bo nimûne vê sefera birêz Serokê Herêmê bo bo Bexda bi vî stafê bi hêz ve seredana da kirî, bi dîtina min bawadirêt wê tihêne pêş. Bawadirêt wê tihêne pêş hindek kêşe difenîne di navbera me û di dewleta wekî dibêjin federalî de dewleta Bexda federalî de ev kêşeyê tihêne pêş. û hindek jî girêdayî ne ser zimanê serokê hikûmetê, ser zimanê dê serokê hikûmetê berî çend roja dibêjit me jî kêşêt mezin hebûyne ne textîtê de kêşêt mezin me hebûyne mesela damezrandina xelkê xwe de. Wextek xelkê me yê hejar bû eger hikûmeta me ya zengîn bû me digot her maleke em yekî bikene fermanber ev kêşayê malê çareser kir. Wextekî bo hingê ya dirust bû. Lê evro ke em ketine qeyranekê de ewa hingê dirust evro derket xelet. Kewata Kewata me dîrbînî nebû hingê. Me dîrbînî nebû, em tazeyê diketine di hikûmetê de, me hemiya valanê siyasî em taze Heqê îtiraf bête kirin. Ne xwe îtirafê xwe îtiraf ne ez bijim. Serokê hikûmetê, cêgirê serokê hikûmetê, layê siyasî bo wextekî me xelkek gelek re fermanber çi ku wî wextî xwaste dê hikûmeta zengîn bû, xelkî fîr bû. Hikûmetê gotî heke malekê jî bite fermanberek ev e kêşa me hel. Ev li hikûmeta hejar e, Xelk jî li gel hikmetê, xelk jî li gel hikmetê, çimku xelkê bi wê zengîn bû hikmeta hejar. Hikmet jî hejar e, xelk jî hejar e. Hikmet hejariya wê tu wê raye ya dibêje te ev datayê min in. Xelk hêjta qenaet û bawerî çênebûye ku ew datayê têne gotin li hikmetê durist in. Her wextekê ew baweriye çêbû di navbera xelkî û hikmetê de ku ev data waridê hikmetê rast e, Û ava dene xelkî hind e, bawer ke xelk ji dê bêdeng be. Zor baş e. Doktor, pisyar li vêrê ew e, yanî li hindek ciha baykot hate kirin. Lê parêzgeha Duhokê em ê tê de dijîn, dîtin hindek ji medresayan ez nabêjime te zor yanî li xwendingeha mamosta kêm biçin yanî wanegotin lawaz bibîtin. Ji layekî dijî ve ku hikûmet pertûk nedaye, pês nîne, yan em bêjîn harîkarî bo mamostayê nekiriye ku mamostayê veguhêjîtin li vêrê bete gundekê dewam biket. Ev hemî heqîqet cûrê baykotan e. Dabeyîn temam keyn û ya şemiyê giringtir. Ev rûke bênvedan e, te nav rojeka dijî ke nav vê bênvedanê vê bênvedanê ew jî bênveda. Yanî ev hemî cûrê baykota nînin lê baykotê wekî ku em bi kurdî bêjîn yê bi xwe hel kirîn. Belê. Wellahî nabêjim helal kirîn yê xelet bûn. Wê gavê jî eger tu sehkeye xişteyên bênvedana gorî ketîn. Nimûna duhî û ew û sibahî ka dê çi çêbît. Gorî ket gorînê diketînê lê dîsa ve kak Bilbil bila bike mirov mewzûî vî babetî behs ket. Li bûna li bûna wezîfey de wezîfey de me bîda destpêka bernameyê jî da gotî xelkî ma mûçe xwe divêt xelkî jiyana xwe divêt xelkî jiyaneka bextewar divêt. Lê dîsa ve hên û zivirine ve mamostayek perwerdeyekê rast e. Belkî baykot li Erbîlê û Silêmaniyê nebit. Û belkî baykot belê Duhok efwan Duhok Hewlêrê nebit. Baykot li Silêmaniya heye. Û Silêmaniyê jî li hemî erda nebûye. Yanî bila ew be. Lê dîsa ve dam miletê xwe miletê xwe xwandî. Ji layê derûnnasî ve tu bixwînî. Yanî wextê tu bînî pênc şeş qutabxane dewamê nakin, qutabxaneka dî jî wekî mesela şermê jî lê tê. Cara şerm. Biris, nebûna mûça, siyaset, hemî dest têne navêk da, hemî jî xelkê qaneh bit. Bila zêvê bo te dikem çiku mûçê te nîne, ez ê dîfa ji mûçê te dikem, spasiya te dikem. Bila nakem ji mûçê te, kurê te medresê, ma eke babê kurê te mûçê wî neyêt, ez çawa kurê te bînim dersa bide min dê çawa çite di mêşkê wî de? Ewla rast e, ma dê çawa çite di mêşkê kurê min de? Kewata çik yoxtê xelk nebit, Hemî tişt belkî te cihê baweriyê her gotinek. Lewra li Dihokê te îşaret pê daye ku belkî gelek qutabna mamosta hemî neçin. Carê ew ev qeyrane ketiye kak Bilbil. Ez nizanim eger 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 xelkek li mîdyayê nebêjî ew ev qeyrane ketiye van wezaratê me, van rêveberiyê me, va daîrê me, fermanberê me bo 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 melumatê te eger ne bi şêweyekî resmî jî bi resmî jî fermanber her pênc her hefte dewamê naket. Rast e. Yanî bila em waqe bin vê gavê jî tu sehkê ew e ev wez'ê qeyranê rû day wer Silêmaniyê jî Encûmenê Dezgeha Silêmaniyê evel ser mîdya xwe got. We dest dest balayê Silêmaniyê evel mîdyayê jî da gotin gotî gotî me. Fermanberê teyîn heftiyê du roja muhlet e. Mesela vê gavê jî dê çe wezaretekê heke te şû li fermanberekê mueyen hebit tu vê tixiştayî bizanî ka kîş rojê dewamê diket. Kewata pêncşem û cum'e pêncşem û cum'e za ji bilî du rojê du rojê muhletê vê gavê piya fermanberê me ez bawer nakem yanî hindek fermanberê teyîn yanî berpirsê darayiyê Bo nimûneyê rêveberiyekê, berpirsê darayê ji te xwastin hemî gava dewamê biket. Bi qenaeta me dîv çi renge hemî gava heşt û nîvê dewamê neket. Çêbit got bitê tu neh û rub'ekê were dewamê, tu nehê were dewamê. Ya tişt hatiye kirin, tiştê hatiye kirin yanî beramberî vê. Bes ev xelk e, bes em du roja naçime dewama xwe. Aya min du roja şolekî dî heye ez bikem tewîza wê nehat nam ket. Min nîne. Nexwaz mamostayê, yanî nexwaz me mamostayê yan mamostayê zankoyê wextê du roja gelo dê mamostayek bêjit wela rêveberê medreseyekê dê bêjit wela mam wela ne mamosta mamosta çunkî mulzem e bes yê bo çêkî dixişta wî da yan her fermanber dê bêjit wela bira min du roja mamosta fermanberê min du nayên. Aya ew fermanberê te wê du roja neyêt. Te çi karê dî gotîtiye? Şol nîne. Nenêkê bavê ez di rojane çime fermanberiya xwe moçê min 400 800 a bibite 400 min du roj hebim çime şolekî dî li kompaniyekê bo min tewîza wa 400 a diket ez dê razî bim. Bes rînim ez rînim du roja yanî bar ke ew du rojê dibên vedanê binin rojê qeher xwarinê. Ekîd dê hizirê xwe key tenê. Qehra dê xwe dê vê tamalêtekê bibînin ne dewam rastit ne fermanberê me di roja mîntel malê we moçê xwe welgire. Ev moçedan jî bi dîtina afaqê tu yê min gote te duhî peyda bûn wextê karta niştîmanî çêdiken, wextê bîtaqa vekiye çêdiken, hinde tişê têne pêş, berefindê çi yê du moçe diyar bin, yê bin dîwar nemînit, kêşêt me li gel Bexda yanî ronahiyeke heye ku yê berev çareser çareseriyê çin, çareseriyê çin, hikmetek ya şev û roj Xizmetê ku belkî şê tişek bike bes dîsa ve hikmet şor ket. Şev û roj ket. Her ev hikmete bû ava duhîl ber vî xelkî şirîn. Her ev hikmete bû ya vî xelkî dengê xwe dayê. Baş e bo çi di qeyraneka hosa da ew ê aktîvê duhî eke bine aktîv ne aktîv çunkî xelkî min gote te fermanberî çavê wî li serê heyvê. Tu bi şê temîna jiyana wî bikey temîna jiyana wî bikey şer jî hebin xel şerek hebû. 94 ê nexwe ne bîrhatina em bîne bîra xwe şerê birakujiyê hebû bes fermanberî moçe xwe werdikir. El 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 îşya genî feqîrî hebû bes xelkî li corê îmkana did xwe meaşê xwe werdigirt. Li evroya me me pêdiviye yanî me çi heye vê gavê hemî mîdyayê me yê bûyne mûçe û mûçe îdin hikûmetek berpirsyar e şev û rojê bikete êk mûçê xelkî dabîn biket Bawer ke ev xelkê me yê geşte qenaetekê ji bilî mûç kek çend şari'ek çend texîr bû mişkîle nîne, cîsrek texîr bû çikîle nîne. Pariyê jihan jiyanê ev Çiko pariyê jiyanê gele muhimtir e ji cihê ku tu li jiyanê bijî. Zor baş e. Doktor hewe çi kiriye bo peydakirina pêdiviyên xwendin her ji mamostayê û nivîsînê û heta digihîte xwendkar û qutabiyan? Belê wekû peywendiya me li gel Wezîrê Perwerdê bo nimûne birêz Doktor Piştîwan Sadiq du melyon kîtabî teba bûyîn, çap bûyîn. 45 ji wê sedê li coreyê daxuyaniyên perwerda Duhokê berî çend roja 45 ji sedê rengê rêje bûye 55 65 sedê heta evro ku ez li mîdyayê 65 gihiştiye gogaya gogaya bi qenaeta min arêşa hûna kitêba nîne kitêb rast e vê gavê heçê zarokên me li qutabxana ew kêşe hey bes rêja gihiştina gogaya Gogayê perwerda bo ne Duhokê heta berî çend roja 45 bû bes dîsa ve nûkê gehişte şêpêncê şêcê we wezîrê perwerdê birêz Doktor Piştîwan Sadiq di peywendiyeka telefonî jî da ez gel axiftim di mîdyayê jî da wî îşaret bi kongrekê rojnamewanî du melyon du melyon kîtab du melyon kîtab yê çap bûyîn yê çap bûyîn we renge bigihete deh melyona jî deh melyona jî we hîç kêşa kitêbê nabit. Zor baş e. Me vê gavê li qutabxana hindekê têne nûjenkirin. Yê têne nûjenkirin. Qutabxane yê di qeyranekê de cî ku wez'ê amî giştî qeyran e. We dîsa ve jî te axivnek got berî demekî dijminêt me saetkenê ku kertê perdê letken da hikmetê pê bêxin. Fem hêvîdar in hikmet wê çendê li ber çav wergirit bi bi letkirina perwerdê wekî dibêjin lêdana şîrîye li bin piya lewra bi xurtkirina Xurtkirina hikûmraniyê hindê têt ku tu dabîna meaşê xelkî bikey, bi taybetî ji bîr neke, heger em rêje danin, em bêjin mamosta giring e, kertê sihê jî giring e, em bêjin kertê sihê giring e, em biçên bêjin te hemî kertê jiyanê. Hemî rêveberî û dam û dezgeh û wezaretê di hikûmetê di giring in. Bes ya heyî muhim, ya heyî ehem. Ehema me ya evro ke wezara perwerdê ye. Me lijna perwerdeyê jî da û perlemanî jî da û li gel hikûmetê da me wezareta perwerdeyê danabû rêza duyê mûçê mûçeyê wan lê cihê daxê gelek hate tetbîqkirin. Doktor ez ê dîma hîk pisyarê navê te kim, bît eveya gelek deyk û babên wan zaroka bît ewên pola êkê. Weznê zarokê pola êkê tu bêjî çend bît doktor? 10 kîlo a 15 kîlo bît. Zarokê pola êkê ye zeîf û şkeke û heta dîmayê bi kurdî serberkê. Pertokê hatîne dan bo wî 6 kîlo ye. Pişta xwe veke doktor da xizmeta te bikem. Ji hindî vê ye. Bitlê wî yê avê yê vê hema her hejê diket vê divê bî. Hejê diket yê centa wî de. Here spêdê here cadê hemiya dê wisînî. Ya welê hatî kompanyê jî yê divê yê çi kirî? Cantaya çê kirî ser tayêra biçît. Eve diçîte metarî an diçîte xwendingehê. Boçî heta vê gavê hizrit wê çendê de nehatiye kirin ku pertokê di vî zarokî biçîk bibin yan jî herit gel xwe neyîn te mal, xwendingehê de bin. Çihek bû bête danan, bi çî spêdê pertoka wî vêt mamostayê vêt filan kes belê filan tokî min derê ne centa metarî pelgirî tu Melê kak Bilbil, kak Bilbil eve li di sê rûniştina da me gelek ew kir heta me nimûne kir kitaba min kitaba zanistê û kitaba bîrkariyê min xwe biribûn min ew danane ser mêza wezaretê wî yê me û me minaqşe ser kir. Yanî bi rastî bo bo temîna jiyana qutabî rastî eve ne ew ewa me tumuh lê. Tumuhê me ew e ku her qutabiyekî dolaba xwe hebit li qutabxana xwe û kitêbê xwe li gel xwe nêt. Bila mulzem ket heta saet du jî dewam biket we dersê xwe xira li wê rê biket, wextê duyê bête mal ne bo xwendinê bê. Çunkî li sîstemê nûyê xwendinê qutabî dixwînit jî û fêr û wacibê xwe jî erkê xwe jî çareser diket, hemiya li qutabxanê lazim e saet sê malbaba wî yan ew ku bi trimpêla tête dûvra yan nêzîk e têne dûvra têne dûvra têne çêkirin. Lewra bi rastî ev babete gelek bigire vekêşa li ser hey. Qutabiyê me şiyanê tindê nînin wê çantê raket. Wê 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 kêşeya wan kitêba hilgirit. Yanî xwe nexşe li wê rojê roja ez bibînim ku qutabî wextê ji qutabxanê çanta min bila venebit, çanta wî kitêbê wî li qutabxanê mînit, wextê bêta malê firavînê li qutabxanê xwar bit, qutabxanê xwar bit. A hingê jî eger her qutabiyekî tiştekî ji cê werin geleka siruştiye nabite tiştekî ew. Zor baş e. Qonaxeka baş a tête pêş îngilîzî kirina qutabxanê seretayî. Ku ev sale xoşbextane li Sunê Herêma Kurdistanê gelek dê bi îngilîzî xwînin. Kî ew kêşa, kêşa eve badînî ye, eve soranî ye, eve erebî ye, ew jî bê çareser kirin. Doktor dayê min berev dîmohekê ve çû. Heker cenabê te peyveka dîmohekê hebît zor tî. Peyva me me qebîl e. Di rêka mîdyayê re yan ber milê me digire tu gazdeyekê li me biket. Xelkê me ye. Xelkê me jê dabeş bûye ser layen û bîr û boçonê siyasî. Em hêvîdar in her kesekê pirsiyarekê arasteyî me biket, pirsyara wî di xizmetkirina giştî de bin, ne tak kesî de bin. We çunku tak kesî de xizmetê naket, belkû derbirîneke, viyaneka siyasî ya xwe dete pêş. Lewra jî ez xwe berniyas im bênfirehiyê, nizam tê îşaret da min di bênvedanê de ku bireh bim. Ez hindê bênfireh im. Bênfirehî ji min direvit. Dibêjin te ve yê ka tu ji min bênfirehtir. Sindî bênfireh im, hevalê min eziya ji min dibînin ji bênfirehiyê. Em singê me vekiriye û ewa min bi tijî em ê dikin û bawer bike jî ev e bo ma wê ne kêmtir ji heyvekê ye ya ku ez li gel qutabiya û wezaretê û heta ku piştevanî kirin bo qutabiya di çavê akademiya de şolekî xelet me kir lê di çavê nûneratiya bo xelkî de me şolekî baş kirî bo qutabî dixwe. Profesor Doktor Îbrahîm Ehmed Simo zor zor sipas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Sipas Zor zor sipas. Me li bînerên hêja û xoş tê vê çendê em gehiştin ka xeleka Emrûka va êvara badînan heta mûyîn û xelekeka dî ji vî bernameyê jêr çavdêriya xwe mezin da bi ala we ava.